Cela nje umama unika lakhe azobulisa. Amen. Hale namgqibela nini bazalwane? Namgqibela nini? Amen. Haleluya. Amen. Hayi makakheze azobulisa. Amen. Haleluya. Simve bazalwane kungathi kanti hey. Amen. Bakeza phakama azobulisa egameni. Kawuhlabele ke nontombi. Ngizolibonga, ngizolibonga, elakho, ngizolibonga, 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 elakho, elakho, ngizolibonga, ngizolibonga, ngizolibonga. Haleluya. Haleluya. Ndibulisa bonke abantu abangaphakathi. Haleluya. Lihle igama lenkosi. Haleluya. Ndibulela ke bangcwele ukuba ndisasindisiwe. Haleluya. Ndiphinde futhi ndihlangane nani kwakhona. Haleluya. Ewe, amathuba okudibana nani andinqabele. Haleluya. Athi ndibulela umusa kaThixo ukuba ndilapha. Haleluya. Bendike ndafuna ke uphakama ngokutata athethayo. Haleluya. Ndizongqina amandla kaThixo. Haleluya. Namhlanje ekuseni benobuthongo obukhulu endingakwazi nokubulawula. Haleluya. Njengoba ndilele. Mosi mna xa ndilele ndiyeva. Noba ndilele ndiyakuva xa ukhwazayo. But ndithe xa ndibona lo mbono, then xa ndiphaphama ndibona icango eli leroom livuleka liphinde livaleke. Andilelanga, ndihleli. Eli liphaa efranti lona livaliwe, litshixiwe, but ndothuswe yile nto uba eli leroom livulekile lavaleka. Ndabe senditsiba ke ngoku, ndathi hayi bo, yintoni nale? Ndabe ndithandaza ke ngoku. Emveni koko khange ndiphinde ndilale and baphela oba buthongo bebubunintsi ndingakwazi ukulawula. Haleluya. Bangcwele, ndisathi ndiyanithanda mani. Haleluya. Alikapheli uthando, soze liphele. Haleluya. Lungangolwandle bangcwele, alulawuleki. Haleluya. Nam ndizokwehla. Haleluya. Umukhulu simakade, umukhulu, Umukhulu, umukhulu simakade, umukhulu, umukhulu. Ndenzela ukuthi ke namadoda angekatshati ayazi ukuthi heyi intombi bam ubalulekile kakhulu bazalwane. Haleluya, malibonge igama lenkosi. Khumbula ke uba umonakali, malibonge igama lenkosi. Ndihlala endlini, haleluya. Kodwa ndihlala endlini, haleluya. Ndandinetafile endandiyenze ngamaplanga, amen. Beka itafile yam, i-coffee table endiyenze ngamaplanga, haleluya, nesofa yam eyi-one. Naloo sofa ndandiyichole, ndayilungisa, haleluya, ndayilungisa ibethela ngamaplanga, ndingaboni ndirongo ke kuloo nto, haleluya. Hlalela nje umfana, ezihlalela ngokomgama lenkosi, haleluya. Xa efikayo ngoku yena ubefikile, wathi ezi zinto ndifuna ziphume zonke, zilahle. Ndithi hayi man, eyi, haleluya, haleluya, tshintsha yonke into, malibonke lenkosi, haleluya, malibonke lenkosi. Ukubaluleka ke kwabantu abangomama empilweni zethu, haleluya, fika benza umohluko, bantwana bakaThixo, haleluya, haleluya. Balulekile bazalwane, nangeli xesha libilinje, haleluya, malibonke igama lenkosi. Kodwa eyona nto siyifundisayo okokubana, haleluya, kuvuka abantu mana abazabathanda abantu abangomama, malibonke igama lenkosi, haleluya. Bantu nje bazalwane, ngeli xesha abantu sebebona ukuthi umtshato ingathi ayonto i-right, kodwa nazi ukuthi man, malibonke igama lenkosi, haleluya, bakhona, malibonke igama lenkosi, haleluya, haleluya. Yile nto ibangela ukuthi sibe imizekelo ephilileyo, bantwana bakaThixo, nothi nje apha enkonzweni, but ezindlini zethu, malibonke igama lenkosi, haleluya. Bake bandihleka abantwana bam xa nditsho ndithi kulaa situfuza ndingabetha ndawo xa kuthiwa ndiyabetha, haleluya. Yeyiphi indawo ekunothiwa ndingayibetha phaya? Malibonke igama lenkosi. Masekuthiwa ke, haleluya, ndivukwe nguloo moya wobetha, ndingabetha ndawo nabazalwane, haleluya? Ndingazibethana, ndiyakwazi uzibetha, malibonke igama lenkosi, haleluya. Kaloku ithi ibhayibhile ninyamanye, haleluya. Ichaza ukuthi xa ndibetha yena ndizibetha mna. Siyavanani bazalwane? Haleluya. Bangcwele, shumayela ivangeli enjalo bazalwane, haleluya, vangeli ngoba bazalwane inkonzo, haleluya, uyabona, haleluya, le nto ilibandla, once kudilike ekhaya lidilikile ibandla. Siyavanani bazalwane? Haleluya. Once kudilike ekhaya ibandla lidilikile, ibandla liqala ekhaya, malibonke igama lenkosi, haleluya. Sisiza apha bazalwane, icinga ukuthi ukuza kwethu apha ngoku siqale ngo-6, ngo-8 siyaphuma. I think i-2 hours lena silapha, but ixesha elininzi silispende emakhayeni ethu. Siyabanani bazalwane? Haleluya. That's why kunyanzelekile, kubalulekile ukuthi uthando lakho lobuKristu ulibonakalise nabantu ophila nabo, malibonke igama lenkosi, haleluya. Bonakale mani ukuthi wena ungumntwana, ungowonyuliweyo wena, haleluya, haleluya. Ubomi bakho ungowonyuliweyo. Siyavanani bantwana bakaThixo? Haleluya. Yileyo inkonzo nangexesha, malibonke igama lenkosi. Ndiyathanda kungqinwa apha nangexesha sithi kubi, kodwa thina sihlangene noYesu, ichaza ukuthi senza izinto right, bantwana bakaThixo. Siyavanani bangcwele? Senza izinto ngendlela eyiyo. Siyavanani bangcwele? Cela ke sikhawuleze sifunde incwadi yamaRoma 10, incwadi yamaRoma ngu-10, malibonke igama lenkosi, haleluya. Ndiye ndabashiya kabazana, ndaphuma emsebenzini, ndeza straight up, malibonke igama lenkosi, haleluya. Siyabulela ke bazalwane, malibonke igama lenkosi. Incwadi yamaRoma chapter 10, haleluya. Cela ke sibe sesiyaqala ukufunda kwaphaa kulaa mqolo weshumi, kulaa mqolo we-10, sibe sesiyaqala kwaphaya, haleluya, ukufunda kwethu, malibonke igama lenkosi, haleluya. Malibonke igama lenkosi. Le ndawo siyifundayo apha yindawo esamkelisa ngayo abantu uYesu, malibonke igama lenkosi, malibonke igama lenkosi. Ndiye ndithi bazalwane, malibonke igama lenkosi, ukusindiswa kubaluleke kakhulu empilweni yakho, malibonke igama lenkosi. Haleluya. Ukusindiswa yeyona ndlela yekholwa, yeyona ndlela umuntu azawuhlangana ngayo noThixo. Simvile uYesu ethetha kwiNew Testament kubavangeli ukuthi akukho namnye uya kumbona uThixo ngaphandle kwakhe. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Ichaza ukuthi kubaluleke kakhulu ukusindiswa kwakho. Never bazalwane ukuthathele phantsi okanye uzijongele phantsi ngokusindiswa kwakho. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Once nje wamkela inkosi uYesu, ugqibile, usisidalwa esitsha. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Akukho nenye into ekumele uyenze. Eyona nto kumele uyenze nje bazalwane, haleluya, kukuthi xa kufika izinto bekuthethwa ngazo apha ube nako ukuzibamba. Haleluya, haleluya. Namhlanje ke sijonge abazalwane baye bohlulwe kukuzibamba kuphela. Haleluya. Ngoba uSatana, haleluya, eyona nto ayenzayo wenza laa nto kuye kuthiwe ngurhalirhali, ibe nguwe ke ngokothathayo. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Uba niyayikhumbula kakuhle iBhayibhile ithi bazalwane, akube uEfa enengxoxo nenyoka e-Edeni, zange ithi inyoka yitya Efa. Haleluya. But eyona nto eyayithetha inyoka yabuza ukuthi kungaba uThixo utshilona. Malibonge igama lenkosi. Wayixelela into uThixo ayithethileyo. Haleluya. Ugqiba kwayo inyoka yabeka ekwayo ukucinga ukuthi uThixo uyaniqhatha ngoba wazi into ethile uba nithe natya phaa kulaa mthi niyawufana naye. Ithi ke ngoku iBhayibhile uEfa wawubona umthi, wawubona ulungela ukutyiwa. Ichaza ukuthi ke ngoku uEfa wasuka ngentliziyo yakhe wayothatha watya. Malibonge igama lenkosi. Iyafana ke nathi bazalwane. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. USatana wenza loo nto empilweni zethu, ibe nguwe ongakwazi ukuzilawula. Uhamba uyothatha ezo zinto, ugqiba kwakho aphinde abuye akugwebe ukuthi naw awusenguye umzalwane wena, awusafanelekanga. Siyavana bazalwane? Chaza ukuthi owona mthandazo kumele bube nawo kuwe kukuzilawula. Haleluya. Mawulikholwa yiba nempilo yokuzilawula. Siyambona kwakhona uSathana kuYesu. Haleluya. KuYesu ithi wamthatha wayombeka phezu kwentaba, wambeka kuzo zonke ndawo, wathi uba uthe wandikhonza ndiyakukunika zonke izinto. Eyona nto ibalulekileyo empilweni yomzalwane kweli xesha siphila kulo kukuzilawula bazalwane. Yiba nobomi bokukwazi ukuzilawula. Haleluya. Yiba nobomi bokwazi ukuzilawula. Alibonge igama lenkosi. Cela sifunde ke. Cela ndifundele mama. Verse 10. Yes. Kaloku umntu ukholwa ngentliziyo aze abe lilungisa phambi koThixo. Eyona nto kumele okokubana bangcwele iqine siyibambe lukholo empilweni zethu. Ngoba ukuze kuvele ubulungisa kumele uqiniseke ngokukholwa. Haleluya. Ukukholwa kumele ibe sisiqinisekiso empilweni yakho. Ubulungisa abunovela kuwe ungakhange uqiniseke ngokukholwa. Kodwa uba kuvela ubulungisa kuwe, qiniseka ngokukholwa. Haleluya. Soyixoxa noyixoxa indaba yokukholwa, kholwa. Ubulungisa once ukholwe buzazivelela. Haleluya. Qiniseka njengokukholwa. Siyabona ukukholwa bazalwane sisikhiya sekholwa. Alibonge lenkosi. UThixo akakwazi ukwenza nto xa kungekho ukukholwa emntwini. Nobefuna ukumenzela izinto but once angalufumani ukholo akakwazi uThixo uyema. na? Ngoba akakwazi ukwenza nto uThixo engaboni ukholo. Eyona nto imbangela uThixo akwazi ukwenza izinto ebomini bomntu kukukholwa. Haleluya. Ukukholwa, abantwana bakaThixo, kukumethemba uThixo. Ayikho enye indlela esinokuthetha ngako ukukholwa, kukwethembela kuThixo, kukuqiniseka kuThixo. Mawukholwayo kumele baqiniseka ngale nto uyamkeleyo. Siyabanani makholwa? Qiniseka ngokukholwa. Haleluya. Futhi okwesibini, bazalwane, mamelani ndinixelele, uThixo kumele bana siyazi into ethi uThixo akukho ngokokubana sifila njani. Noba ungazifila weak ngoku, noba ungazifila strong, uThixo ukhona ecaleni kwakho. Sovuma ukuqhathwa zii-feelings zakho. Sebanani makhona? Ima njengokukholwa mani, ima njengokukholwa, qiniseka ngale nto. Emveni kokukholiwe kuzawuvela ubulungisa ngokuqiniseka kwakho. Haleluya. Lapho kuzawuvela ubulungisa. Ubulungisa benziwa nguwe, benziwa nguThixo. Eyona nto uThixo ayidingayo kuwe lukholo kuphela. Ukholo kukumethemba Thixo. Ndicela mna uThixo, noba ungathi usehlelwa zizinto kubuhlungu ebomini bakho, ubuhlele kumethembeni uThixo, akangekhe angayiphumelelisi loo nto. Noba abantu bangakubona uwile, eyona nto yagcina uYobhi neyona nto yamenza uYobhi noba izinto efelwe zizo zonke izinto inye lukukholo. Wagcinwa lukhulu uYobhi. Ndicinga ukuthi inkosikazi yakhe yayisemthandabuza uThixo, yathi ungalahli lo Thixo ufe nje. But uYobhi wema kuThixo. Kunendawo endisikelelayo kuYobhi. UYobhi akamsabona Sathana, wathi noba Thixo ungandibulala, ndiyawubambelela kuwe. Mawulikholwa funa kube njalo, suba nenye i-option. UThixo ayibe sisiqalo nesiphelo kuwe. Haleluya. Uvela ubulungisa. Haleluya. Mamelani. Uyabona ukuqiniseka ngokukholwa, abazalwane. Bonakala uThixo umxabisile more than wena. Soxabisa izinto zakho ngaphezu koThixo. Xabisa uThixo ngaphezu kwezinto zakho. Soxabisa indlela ocinga ngayo nendlela ofuna izinto zenzeke ngayo. Xabisa uThixo ngaphezu kwezinto ofuna zenzeke. Siyavanani makhona? Haleluya. Once wenze njalo, bazalwane, bomi bakho uzabona butshintsha phambi kwakho. Uzawubona impilo yakho mangale nabantu bamangale, bathi siyamazi lo mntu wayenje, kodwa ngenxa busuke wakholwa. Ngoba once ukholwe uvulela icango uMoya oNgcwele nje, kodwa ngenxa busuke wakholwa. Ngoba once ukholwe uvulela icango uMoya oNgcwele uba mawusebenze ebomini bakho. Sebanani makhona? Funda ke. Kaloku umntu Umntu ukholwa ngentliziyo aze abe lilungisa phambi koThixo. Umntu ukholwa ngentliziyo aze abe lilungisa phambi koThixo. Yes, ma. Uvuma ngomlomo aze asindiswe. Mamela ndikuxelele. Uyabona ndifuna ukuxelela into ethi namhlanje. Le nto ithi uvuma ngomlomo. Akuqala ubana xa uzoma kugqibelisile. Vuka ekuseni every day. Usithi mna ndiyakholwa. Mna ndiyamvuma uYesu. Wafa wavuka kwelabafileyo. Akuqalwa ngala mini uzomapha. Vuma every day. Haleluya. Tshintsha indlela yokuthetha entliziyweni yakho. Tshintsha indlela yokucinga. Yithi mna ndilikholwa. Mna ndingowethemba uThixo. Kunendawo ethe kuba ubotshelelwe ngamazwi aphume emlonyeni wakho. Mamela ndikuxelele, eyona nto isibophelelayo ngamazwi asezingqondweni zethu. Haleluya. Namhlanje hamba endleleni usazi ukuthi mna mandisinto ndilikholwa, ndingokholwayo, ndikholelwa kuThixo, ndihamba noThixo. Sefanani bazalwane, ngoba umntu ukholwa ngentliziyo avume ngomlomo. Akukuvuma ngomlomo ayikuko kubazalwane ubana namhlanje ndiyakuvuma Nkosi kuphele lapho. Uyaqhubeka uhamba nje, uyaqhubeka. Haleluya, haleluya. Sefanani makhona, funda mama. Verse 11. Yes. Izibhalo kaloku zithi. Yes. Lowo ukholwayo kuye akayi kudaniswa. Umntu okholwa kuThixo akayi kudaniswa bazalwane. Uyabona le ndima yokukholwa yiyona isisikhiya sekholwa. Mawukholwayo kuThixo awuyi kudaniswa. IBhayibhile abamathembayo banjengentaba yaseZiyoni engasayi kunyakaziswa, bame ngonaphakade. Yabona eli gama lokumethemba, leli gama lokukholwa. Makholwa, masikholwe kuThixo. Ungakholwa kuba izinto zikuhambela kakuhle. Kholwa izinto zingahambi kakuhle, ukholwe kuThixo. Thixo akadanisi uThixo. Haleluya. Yayazi ingqondo yethu ingathi thena abantu bedaniswa kangaka, thena even mhlawumbi omnye wethu uthi mna ndandifuna into ethile ndadana. It's not about, mamelani bazalwane, nantsi into ekumele ubuyazi kuThixo. Ndiye ndithi xa ndithetha nabazalwane, uyabona uThixo into yokuqala ekumele ubuyazi ngayo yeyokokubana uThixo uyinkosi yamakhosi. Imisteki yethu namhlanje singamakholwa asimazi uThixo ubuyinkosi yamakhosi. Okwesibini, asimazi uThixo ubana ubona apho singaboni khona, wazi apho singazi khona. Haleluya. Ndicela mna akho ngoma ndiyithanda njengalaa ngoma ithi nobethule kodwa impendulo ikhona. Yinyani laa ngoma, ngoba uThixo, abantwana bakaThixo, ungathandaza ingxaki yakho, umthandazo wakho wena uexpect uThixo uba makenze ngeli hlobo ufuna ngalo. Yabona umthandazo kaThixo, umthandazo kawuthandaza kuThixo. Uneempendulo ezintathu. Impendulo yokuqala xa uthandazile kuThixo, uyakwazi uThixo ngokuthandazela into athi ayikamlo xesha lokuyifumana. Akuba akakuphendulanga ke Thixo, akakuphendulanga, akakuphendulanga amakhona. Ukuphendula uthi ayikamlo xesha lokuyifumana, ngoba uThixo uyayazi ukuthi uyifumana kwakho le nto uzoyeka umkhona. Bangaphi amakholwa esasithandaza nawo ethandazela imisebenzi akuyifumana ugqiba ungambona apha? Mangaphi? Ngelaa xesha laa mntu wayengenawo umsebenzi, every day Sunday wayelapha, wayengenayo excuse laa mntu. Mangapha amakholwa athi umntu akuthandaza athi ndifuna umntwana, akube mfumene umntwana, umntwana uqala ube ingxaki, kakubuza utheni ungezanga, hayi lo mntana uyangxola, uyalila, akandilalisi. Ichaza ukuthi le mpendulo yakhe ijike ibe yi-excuse yakhe ngoku yokukhonza uThixo. Bazalwana, kunezinto endazibonayo apha kuThixo, kunezinto uThixo ngelinye ixesha angazenzi, impendulo yakhe ibe nguno. It's not about ukubana abazalwane nguno, kungenxa buyayazi ukuthi kwindawo afuna uyofika kuyo uzufika uba wakunika le nto kuyo. Uyakwazi uThixo, uyayazi. Ubana kwindawo afuna uyofika kuyo ngekho uyofika wena ukha wakunika le nto kuyo. Haleluya. Eyesibini ndithi uThixo nobethe ayikabili ixesha. Haleluya. Akuba akazukunika, ngoba uThixo ubona ntoni? I-future, bazalwane. Haleluya. Enye yesibini yeyokokubana uThixo uyayazi ubana uba ndingakunika le nto ungayeka ukukhona. Uyayazi ubana uThixo, mamelani bazalwane, noba izinto singafuni zithe bakhona abantu uThixo even apha njengoba sihleli apha, even thina angasoze asinike imali eninzi, ngoba uyayazi ubana ungeke ungajayiva apha ecarwash, ngeke uphinde uza ajayiva kuze kusecarwash. Oh. Bhetere noba niyazazi amagama azo zibhotile, ungazi-oda zonke uzibeke apha. Na ucinga ubana uThixo yazi ube sazi i-future yakho? Uyayazi, uyayazi uThixo, uyayazi, wazi kakuhle. Hey, uyayazi uThixo ubana hey wena uba ngakunika into ethile, ngo akunika. Uyayazi uba ngakunika imali, akunika imali, ungaphuma kwi-order yakhe tu. Nawe uThixo akwazi uba makakubambe ngale sarali yakho, akugcine njengayo ubana wena into amawuyenze makuthi into ofuna uyenza uyenze ngelaa xesha, ngoba ubana wena imali yakho ingasala ebhankini isheke pha. Ah. Uyayazi ngoba ubana wena ungazenza zonke nto ezimenqwana ugqiba isale pha ebhankini. Ada. Ah. Nawe abona uThixo into amandiyenze, mandimbambe ngale 10,000, makahlale pha, mane nje ndiyinyusa yi-R5 nje, mane ndiyinyusa yi-R5, mane ndiyinyusa yi-R5, mane ndiyinyusa nje yi-R5, ngoba ngatana akuba bazalwane, masiqaphele i-blessing kaThixo, indlela even luthando la awuyiboni wena luthando la, because uThixo, mamela ndinixelele, uThixo akasinakekelanga ukuphila kwethu emhlabeni, but eyona nto ayinakekeleyo ukuthi uThixo singohlukani naye. Nineva bazalwane? Eyona nto ikuThixo entliziyweni kaThixo ayikokuphila kwethu emhlabeni njani, but eyona nto imvisa kamnandi singohlukani naye. Nawo yindlela kubamba ngayo. Haleluya. Siyabona yile nto ithi iBhayibhile, iBhayibhile ithi yonela koku ukuthi utheni unakho, yonela kuko. Uyayazi ukubana makezenza umzekelo ngenxa yokukhula kwenkalo bakhona abantu abangayikholelwayo into yokokubana uyakwazi uThixo amzisa apha emhlabeni, because yabona ingozi, bazalwane, yiyo yeyokokubana singazi injongo kaThixo ngobomi bethu, yeyokokubana singazi ingozi injongo kaThixo ngobomi bethu. Yingozi enkulu leyo, ngoba ibangela ukuthi ukungazi kwakho injongo kaThixo ngobomi bakho, uhamba uzikhangelela izinto ezizawungcwelerha ubomi bakho. Mamelani kule nto endigqiba ithetha namhlanje. Amakholwa namhlanje awakholwa okokubana uThixo ungathandaza akubonisa umntu omawumtshate. Awayikholelwa amakholwa loo nto. Okwesibini, akakholelwa amakholwa ukubana ungathandaza athi uThixo, Wena mntanjabulo, wena andikudalelanga ubutshate, ndikudalela ubuhambe vakalisa ivangeli yam." Oh, ungeva wena ihlobo athethe loo nto uThixo, ungathi, "Ayindiyanga, ayindiyanga, ngegama likaYesu ndiyakukhalimela, moya ndini," ngoba eyona nto isengqondweni yakho inye, ziinto zomhlaba, ngumtshato, uba mna ndifuna utshata, ufuna ufana nabanye abantu. Ucinga uba kawufani nabanye abantu uphulukane noThixo, buphi ubomi bakho? Ndicela mna ungafana nabanye abantu ube nazo zonke izinto. Mamelani, bazalwane, ndike mamelani ndinixelele into okho uMoya oNgcwele nje wayithetha entliziyweni. Niyayazi okokubana uSathana, uyabona uSathana ngenxa yobana ebonile ubana imidlalo eyenziwe ezicaweni, uyabayeka bazohlala apha, bazolinda isihogo apha. Uyabayeka bazosilinda apha izihogo, abesazi ukubana hayi, aba le nto igqikethelwa ngutata, abesazi uba aba ngabam, aba qha bazosilinda. Yicinga okokubana kwindawo enokuphila kwakho uzolinda ukufa kuyo, kule kumele uphile kuyo. Ingozi, bantwana bakaThixo, yokungakholwa. Wakubukholwa ukholo, abazalwane, layitshintsha ubomi bakho, tshintsha tu sefana. Ndicela mna ungaziwa ubana wena uthenge nantsi i-GNB. Mna, bazalwane, uyangixolela, zange ndizinantsike ezinto. Eyi, haleluya! Ake bandihleka abafana bam xa ndithi ingxaki yam, niyayazi, uThixo ngenye ixesha xa efuna ukugcina ukwenza ube ligwala. Haleluya! Alibonke igama leNkosi, alibonke igama leNkosi. Mna ndandinalo ithuba lokuzenza zonke, niyazi, ndandinalo ngqo, yabona, ithuba lokusela, lokutshaya, ndandinalo ngqo. Mna ndandihlala notamkhulu wam, inguye othi utamkhulu wayethenga, haleluya, not ezi books, ezi box azifake phaa ephindiwe, indim omkhelelayo amfakele kwincwili yakhe. Bandake ndandizama nye imini landitsarha, ndaqonda, yho, anditsarha kabuhlungu kangaka, angeke ndiphinde. Into endandiyenza ngayo, ndandirentisa ngalo ke ngoku. Wena ndandihlala notamkhulu, ngithi ubufuna inantsika isiciko, yabo, ndikhelela i-20 litre yamanzi, akunika isiciko. Andihlala notamkhulu, abantu ikhula notamkhulu wam, haleluya. Ndithi uba ufuna igogogo, ndiza ne-60 litre ngegogogo. Oh, aniyazi, nimbona nje ubana ukhona, nimbona nje uba sezibhabhela kudala, angabhabheli. Yabona, uSatane uyawunyusa istandard njengoba thina singafuni usinyusa. Uyasinyusa njengoba singafuni usinyusa thina. Ulibele kuba nee-conditions zokukholwa wena, ukubana mna, hayi, mna, haleluya, ndikholwa kwisigaba esithile, ndiphela kwisigaba. Kholwa qha, kholwa, kholwa. Futhi mamelani, bazalwane, ukukholwa akudingeki ukubana, niyayazi, akukholwa ayikoku-acta. Abantu bacinga ukubana ukukholwa, uyabona le nto esigqibo ithetha ukubana nje uthetha ngomlomo wakho, thetha nje, uthathe nje isigqibo ukubana ndiyakholwa, uthethe nje ngomlomo wakho, uzawubona ubomi bakho butshintsha. Ayikokubana bazalwane ingathi xa ukholwe kakhulu xa uthetha ngezilwimi. Ha-a, namhlanje amakhona ngani abantu abakholwe kakhulu angathetha ngezilwimi. Yakwazi uthetha ngezilwimi sibe somenkowa, akhange uqale kwakukholwa. Oh, umntu athethe ngalwimi, athethe aqala agqibele, ifana nokuba because abantu, mamelani, abantu namhlanje engakhange aqala ukukholwa abe yi-actor le nto. Hayi, akhe senje nje makholwa. Hallelujah. Haleluya, haleluya, haleluya! Siyabona nakhona, ukukholwa kukuqiniseka. Qiniseka, qiniseka, qiniseka ngale nto uyamkeleyo. Haleluya! Ukuqiniseka kokokubana, bazalwane, sekufika abantu kuwe ungatshintshi, ungaguquguquki, qine ekukholweni. Oh, ixesha lam liphelile. Funda, mama, ikhona indawo endiyifunayo apha, sikhawuleze nje bese ndiyayiva. Verse 12. Yes. Ke ngoko akukho mahluko phakathi komJuda nowolunye uhlanga. Kuba le Nkosi inye ikwayinkosi yabo bonke. Kaloku ibasikelela ngesisa ngendyebo yayo bonke abo bazibika kuyo. Kuba lowo uzibika ebiza igama leNkosi wosindiswa. Lowo uzithe uzibikayo ebiza igama lantoni? Lenkosi, akube kholiwe, ngoba igama lenkosi awukwazi ukulibiza ungakholwanga. Into yokuqala for okokubana, bazalwane, isikhiya sokubiza igama lenkosi kukuthini? Ukukholwa. Haleluya, alibonga igama lenkosi. Eyona nto, bazalwane, ukuze imithandazo yethu iphenduleke kufuneka silucele ukholo. Qiniseke ngokukholwa, qiniseka ngokukholwa. Haleluya, qiniseka ngokukholwa. Mna uThixo ndiyamazi. Uyabona, uThixo uyalithesta ukholo lomntu. Njengoba namhlanje singamakholwa angafuni ukuthestwa, uyalithesta uThixo. Ndiye ndithi mna ka ndithetha nabazali, uThixo akasoze ahambe nawe ungakuthembanga uThixo. Acinga uThixo. Mamela ivithini, abazalwane, ubana, bazalwane, mna ndingathatha i-200 yam ndiyinike usisi, ndimakandigcinele. Xa ndibuyayo ndibuye sithi uyityile. Sikhona isizathu soba ndimgcinise i-300. Icinge xa unaloo ngqondo wena, uThixo waye, bazalwane, ekwazi ukuthi uzawuweyista ngento yakho azayibeka kuwo. That's why kwinto kaThixo kudingeka ubana, bazalwane, uqiniseke. Azizungezi izilingo, qiniseka, mzalwane, qiniseka. Azizungezi i-challenge, qiniseka, qiniseka. Haleluya, qiniseka. Ubuhambe ndimona intamo yakho iyakutsala xa kugqitha umntu onxiba. Qiniseka ubana awuzujika ntamo zaphambili. Qiniseka, qiniseka. Yabona, njengokubana, bazalwane, niqine kangako ungayibaleka, mna ndiyakuxelela, mamela ivithini, abazalwane, ubana, bazalwane, mna ndingathatha i-200 yam ndiyinike usisi, ndimakandigcinele. Xa ndibuyayo ndibuye sithi uyityile. Sikhona isizathu soba ndimgcinise i-300. Icinge xa unaloo ngqondo wena, uThixo waye, bazalwane, ekwazi ukuthi uzawuweyista ngento yakho azayibeka kuwo. That's why kwinto kaThixo kudingeka ubana, bazalwane, uqiniseke. Azizungezi izilingo, qiniseka, mzalwane, qiniseka. Azizungezi i-challenge, qiniseka. Qiniseka. Haleluya. Qiniseka. Uhambe ndimona intamo yakho iyakutsala xa kugqitha umntu ombuthayithi. Qiniseka ubana awuzujika ntamo lwaphambili. Qiniseka. Qiniseka. Yabona njengokubana bazalwane niqine kangaka ungayibalekela. Mna ndiyakuxelela. Haleluya. Uba into uyayibona ingaphezu kwamandla akho, baleka. Suka. Yabona le nto ithethwa abantu bazalwane banemimoya enzima abantu. Abantu be haleluya amadimoni namhlanje anxibe emizimba. Njengoba sihamba besibheka emisebenzini sikhwela itransport ukhwela nabantu abazimishini abayizeleyo. Bayayazi imishini abazoyiphusha. Kukho abantu bazalwane ukunxila kwabo akho normali. Ukunxila kwakhe uthi ubana akathangasele lo mntu akava kamnandi ngoba kunomoya omphushayo. Kunabantu uba kahamba ngayothengisa umzimba akaziva rayithi. Eli xesha sikulo, qiniseka. Siyafana makhona. Haleluya. Yazi sendiyeka nje sawutana. Yaba yabona usanani, usanani. Oh mazalana, masengizele yabona ngo. Abantu kuphela inyanga eh. Ubuyile ngo, ubombatha. Phela fortnight waphela inyanga. Yabona uSathane ububheya ngeveki. Mande uyakuyeka uSathane. Buyela ingqondo yakho ucinga uba yho yabona ke kule weekend iveki yho ndiyitye yonke iwages yam. Hayi ngolwesihlanu andinoyiphinda le nto ndiyenzileyo le soze. Plan uba ndizayithatha ndizayivalela imali yam ndizayifaka endaweni ethile ndizawusebenzisa ethile. Akuyeke futhi Monday. Bengolwesibini akuyeke. Bengolwesithathu akuyeke, kuyeke. Bengolwesine akuyeke. Ngolwesihlanu nalaa mini ikhala ngayo athi hayi mani khawufumane noba ibenye nje, ibenye. Abuye. Fumana nje ibenye. Hayi ibenye, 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 ibenye. Oh, ibenye nje, ibenye uzokwazi ukucinga kakhulu. Awu, andinamali sesebhankini uzokwazi ukucinga kakhulu. Ibenye nje. Haleluya. Ngqongo. Haleluya. Efika ubamba ibenye, uchophe. Uyithi iqoqololo. Athi hayi mani ingathi ayifikanga kulaa ndawo. Awuphinde esibini. Uphinde uyotsala esibini uyithi ahamba ayothatha omnye umhlobo wakho phaa ekoneni amtsale eze naye azomchopha tyheni ndiyakuthi ulapha nawe mani. Hey hayi mani, hayi hayi xa ndifika hayi mani eze nazo futhi ngobubele ngalaa mali yakho yokugqibela eze nazo azibeke zibe mbini. Uqonda uba nawe yho hayi ndibethe zam khawuyeke xa efikile umhlobo mani ndiphinde ndithathe ezibe mbini. Wakuphela umrholo mama ndikuxelele. Yabona ngecawe late ngelaa xesha ungenayo naleyo phangela amcele uSathane. Buye ingqondo. Hu! Hayi nyanzele ubheke nakoomatshonisa. Uyakubophelela wes. Uyakubophelela wes. Ngoku umrholo wakho funeka usele uphinde uyobhatala umatshonisa. Funeka uselile ugrosala uphinde uyobhatala umatshonisa. Yawazi yandi nxa. Yabana makho. Futhi manje yaphinda kuyeka ubana. Hayi mani, uzamkhawulezisa la matshonisa, uyithi qhwile yakhe, uyithi qhwile yakhe, le yakho uyithi qhwile, uthi yabona laa nto umselo le, hayi uhlukana, kuphinde kuqhubeke ngelaa hlobo. Okwesibini ke ngoku uphinde udle ugqiba unantsi kungayi kumatshonisa, ekamatshonisa iyakhula ngapha, iyakhula kamatshonisa ngapha, uthi hayi mani, ayincinci imali la 500 ndizayibetha kwifoni nayo kwiveki elandela, iyakhula. Makholwa, masivuke sikholwe kuThixo, sithathe izigqibo ezirayithi. Uyabona mntu omtsha, haleluya, thatha izigqibo ezirayithi ngokukholwa kwakho. Sukwenzela abantu ukukholwa, sukwenzela abantu. Uyabona kule ndawo eBhayibhileni ethi bazalwane, haleluya, ithi bazalwane, ohamba nababi uveza isimilo esibi. Ithi nokuthetha okubi konakalisa amazwi amaninzi. Niyivele nithetha? Haleluya. Niyivele nithetha? Mamela ndikuxelele, kunendawo ayithi incwadi yamaKorinte ithi ukuba kunomntu, masenze umzekelo, ubana ebandleni, ithi uba kunomntu ebandleni ombonayo uba uthetha kakubi, ndiyithanda esilungwini, ithi avoid, ngoba ukuthetha okubi konakalisa isimilo esihle. Sivana suhamba nabantu oyaziyo ukuthi uSathana, mamela ndinixele, uyabona ubani ukuSathana ukubambe, zinqumanise nabantu oyaziyo ukuthi bayayibetha le nto, le nto ikwehlelayo. Hlangana nabantu oyaziyo ukuthi uzawubona uzawuphakama, uzawubona uzawuba namandla. Awusoze usemjolweni uhambe nabantu abasancokola ngomjolo ucinga uzawuyeka umjolo, uyaphosisa, uyaxoka, uyaxoka, uyaxoka. USathana uzawuloka kwenzisa le nto ndigqibo ithetha yeveki ubana hayi ndizawuyeka le veki zayo, ndizawuyeka le veki zayo, ndizawuyeka le veki zayo, ndizawuyeka le veki zayo. Haleluya. Mamelani bazalwane, ndiloko ndiyithetha. Uyabona, mandinixelele makholo, noba isihogo sisishumayela kangaka, kufuneka siyazi ezingqondweni zethu bazalwane, isihogo sasenzelwe mntu. Noba singashumayela kungenxa silumkisa abantu, ngoba zasenzelwe mntu. Into ebangela uSathana every day asebenze kangaka is because i-judgment yakhe yenziwa kwakudala. Wenza make sure okokubana mandingena ningangeni ndodwa pha. Cinga sewuve incebe engaka. Ngicela mama sifunde incwadi yamaHebhere bese ndiyayeka. Xesha lam, ngicela nje nindiphinde. Imizuzu emithathu. Incwadi yamaHebhere 11 bese siyayeka. Fundela verse 6. Fundela verse 6. Verse 6. Yes. Lungekho ke ukholo, akukho ukumkholisa uThixo. Lungekho ukholo akukho ukuthini bazalwane? Awungekho umkholisa uThixo lungekho ukholo kuwe. Ngekhe. Qiniseka ngokukholwa bazali, qiniseka. Namhlanje umnye umthandazo ukubana Nkosi ndincede, akomthandazo ndiwuthanda ngomthandazo owenziwa nguAndreya. Wathi uAndreya xa ethetha nabo uYesu, wayibona yonke le nto uYesu ayithethileyo, wathe wabamba into yanye, wathi Nkosi songezelela ukholo, wathi songezelela ukholo Nkosi, songezelela ukholo. Ngoba uAndreya wayibona le nto ayithethayo uYesu, nangona emlonyeni wakhe iphuma ingathi inzima, kodwa xa sithe sakholwa, le nto idinga ukukholwa le. Ngeke uyihambe le ndlela ngaphandle kokukholwa. Namhlanje nokokubana emzimbeni wakho kukho iminqweno emibi, kukho zonke izinto ezithethwayo, qiniseka ngokukholwa, uzabona phela. Siyafana? Mawungaphoswa lixesha lokuhlangana nabazalwane. Ungaphoswa. Haleluya. Funda mama. Kaloku wonke ubani ozayo kuye kufuneka akholwe ukuba ukho uThixo. Niyeva? Wonke umuntu ozayo kuye uThixo kumele bathini laa mntu? Akholwe ukuba ukho uThixo. Wonke umuntu oza kuThixo kumele uba laa mntu akholwe, akholwe laa mntu, akholwe. Sefanana khona. Namhlanje masiqiniseke bazalwane mani. Qiniseke ngokukholwa kwethu. Haleluya. Eyona nto kumele uba nothandaza kuThixo unayo yonke le minqweno ngobomi bakho. Kodwa cela ukukholwa kuThixo, ugqiba ukucela ukuthi Nkosi kungani ndilapha emhlabeni. Uyayazi okokubana even ndike ndathi xa ndithethayo uYesu as uba wayena-12 years abazali bakhe bothuka xa lahlekile kubo abazali bakhe ngoku ibingabe bebexelwa zizithunywa wathi uYesu kwi-12 years bathi xa bemkhangela bemfumana wathi anazini ubana mna ndisemsebenzini kabawo ndizele oko. Ndicinga ubana abazalwane sibadala kangakanani thina singaka kodwa ukazi ipurpose iyo inye into ikhangelayo. Haleluya. Alibonga igama lenkosi. Awukayazi isizathu esibangela ubuThixo ukuzisele ntoni emhlabeni. Kungenxa yokokubana bazalwane, haleluya, kukungaqiniseki kuthi. Kungaqiniseki. Ukungaqiniseki bazalwane. Sivana? Masikholwe siqiniseke. Namhlanje khawuthi inkosi ndongezelela ukukholwa. Ndongezelela ukukholwa. Ngicela apha kule ndawo sigqibo ifunda. Ngikhawulezeleni bafana bam. Kule ndawo sigqibo ifunda nikhangele le ndawo. Ikhona indawo ezawuthi uMoses, izawuthetha ngoMoses. Xa kule ndawo iqala ngothetha ngoMoses. Nawe mama ukhawuleze, I think upha emveni ko 13. But 23. Good. Yes, yeah mama na masifundele. Xolele mama. Yes, funda mama. Ngokholo, abazali bakaMoses bamfihla iinyanga ezintathu emva kokuba ezelwe. Yes, funda mama. Kaloku wayelusana oluthandekayo. Yes. Baza abasithobela isimiselo sekumkani ngokwenza loo nto. Yes. Verse 24. Yes. Ngokholo akuba mdala uMoses akazange avume ukuba kuthiwe ungunyana wentombi yokumkani waseJiphutha. Yes. Wakhetha ukuhlupheka kunye nabantu bakaThixo kunokuba axhamle isono nokuba ngumzuzwana. Yini? Why wena umdala ngokuyazi uzawufuna uxhamla izono zehlabathi uye kuchuza ukukhona. Bazalwane, ngokwehlobo esikleva ngalo ngoku, ngokwehlobo esikleva ngalo, why sizawutshuza inye into emasiyitshuze, sitshuze ukungenzi kakuhle phambi koThixo. Ithi uMoses, bazalwane, ngokholo zangavume ukuxhamla izinto zobukumkani, ingasube nale picture uba kwenzeka ntoni ebukumkanini, kutyiwa ntoni ebukumkanini, izindlu zokumkani kwenziwa phezu kwegolide, okumkani. Nithi ukuthi why bana ngoku yabona ngoku ungathi xa uthi ubona iimoto zamagama azimanga kwindawo kaThixo, zime apha epakini. Niva bazalwane, ngoba uSathana xa funa ukubamba umphefumlo, mamelani, eyona nto ibalulekileyo kuSathana kuwo umphefumlo qha, akanandaba nokudansa kwakho uSathana. That's why uSathana akanangxaki xa bambe umphefumlo wethu, asiyeka sidonsa ithomoyi kusekutshona ilanga siyidansa ithomoyi, asiyeka siyeka, akanandaba nomphefumlo. Uba ubambe umphefumlo wakho uyaya, akanangxaki, akanangxaki noba abantu bangagcwalisa istadium. ubambe imiphefumlo yabo, ugqibile. Uba uyayazi aba bantu ngoku bagcwalise esi stadium, abayi kuThixo aba. Suvuma uba likhoboka lehlabathi, suvuma uba likhoboka lezono. Yiba nokukholwa nje empilweni yakho. Sifana nokho. Cela siphakame. Siyaphuma. Kukunceda ntoni ukuxhamla izinto zomzuzwana? Kokunceda ntoni? Kokunceda ntoni? Namhlanje umthandazo endifuna uwenze, khawutshuze ukuthi inkosi, ndiyakhonfesa ngomlomo wam, andiphushwa ngumfundisi, andiphushwa ngumntu, but mna ndiyazenzela, ndiyazithathela esigqibo, ndiyakholwa kuwo. Namhlanje ndiyazithuzela, andisakudlali ithixo, andisakuthandabuzi ithixo, kodwa ndiyakholwa kuwo, ndiyakholwa kuwo. Ngicela uthandaze, wenze lo mthandazo, khamxele.